Hello. Oh, hello. Akehai Rongpi Sangho lo ma ho? Kalang. Oh. Neli nangliphan nangchepachini pen ithe alam nangkarjuji pu nangli constituency nangli chethanji ma? Oh, neli constituency amen ke Korkanthi constituency. Oh, nangli dak Korkanthi along abang ke nangli ke kopi arpu si ke-en-ik ne? Korkanthi constituency along neli non mat president arpu si en-ik bom. Ladak Korkanthi along APHLC abang ke he? Kalang. Te hadak along abirta ke kopuson lo, nanglitum non amat la APHLC asong chiklem dam pu dak abang ke? Dak nelitum constituency along abang ke non amat ke pini an abang ke thangthelang. Penap penapdik arni kedam vai ason thak. Koson jine penap penapdik abang chini-ik-edetlo. Seta pini kepartang an abang ke thangthelang. Arjap-ik thip nang je ilitum Sar J I Kathar klemtik abang ke, ilitum Sar J I Kathar jongsi labangso asong ke ke-iri lo pulote keche kebi atum abang dun kandetpo. Kalang. Apotsi APHLC asong abang ke ilitum ke Sar J I Kathar ilitum aphan emek nangputanglo, gyan kadokave aron alam nangthantanglo apotsi thirthip pen dolo na. Kalang. Nangli la Korkanthi, nangli president ahin pen nangli ithebak alam labangso chatai along pen nangli thanpon-ikji ma neli nang-arjulang. Oi, arju-ik tame. La non ilitum APHLC asong pen sorplotlo, Angtong Ingti. Oi. Angtong Ingti atum ke non song kimi aham ahang ta pathekji pulo. Oh. Lapen PGR VGR alongle alam, laso motto pen NC alangtum song mahang pathekji pulo, laso aputhak nangli ko-an akimi kethekdun longlo, ma Karbi arat aphan ko-an kali doji? Jongsi song mahang pathekbom lapen alangli tame APHLC asong pen che-osi akaprek kapinchong thu abang ke ko-ansi Karbi atum aphan kali doji, lapen ko-ansi le unji ma labangso aputhak nangli than-ikji ma? Labangso alam ke nangli important piklo nangkarju ke. Lasi neli sitame ketheni kethandunji aphansi ning hanglo. Than tame. Mane arat atum non malom manghupik hangjanglo. Oh, laso alam lo. Mane penang atum ke J I Kathar kechokche si karbok do. Oh, ang la Jitu Ingti sangho, Angtong Ingti hei aphan ke phlungphit pule he. Oi, oi. Laso apotsi rat atum ke manghupik hangjanglo. Manghupik lapen sai, chili sai le he. Chili sai lo. Lasi neli pudamji abang ke. Mane alangli Ingti sangho atheke Angtong Ingti hei abang komantu si song along pen kedam longji ma aphansi atovar angkrak kachiri pon ma pu asonsi neli matha. Atheke labangso APHLC asong mahang pathekdet pen ke arat atum aning arong-olo. Arong-olo kalanglo. Pen mesen asong ya si nangklanglo pu asonsi arat atum ke mathalo. Aning ta chethepikpiklo. Aning ta chethepikpiklo. Sitame rat atum mathalo, Angtong hei ta keklem mesen pule he. Kalang. Seta kaike mat la J I Kathar si pangtheklo pule he. Oi, oi. Lasonsi ke rat atum ke matha, lasi manghupik hangjanglo la non malom. Kopisi alangliphan lason kevidet ma pu ason. Sitame neli ladak lamklar pidunji abang lahenlo. Oh, paklar tha. Sar abang ke long walk kedam ahut pusitame alangliphan diya-detlo. Kalang. Ako party registration ta klemdet pu non malom social media kachethang. La seta sar abang diya ikdetlo. Kalang, kalang. Diya detlo. Lapen ako PGR, VGR kachesong. Labangso kachesong adihu ta sar majok aphan ta atheke sar majok aphan hukum pipe lapen sar pen hukum en-e pin kidun ta. Kidun ta sar ke diya detlo. Diya detlo kalang. Diya detlo. Anke aphi thu kadokave APHLC leader atum anke dun nangnelo. Rat pidun nang ta leader atum anke dun nangnelo, mo itum aphan anong juno dakpo pu kachepare dihu ta. Oi, oi. Ingti sangho abang ke. Kroikre det. Majok ta nangtum aphan expel un-e. Na expel det te ne do pu sar pen ta kachedan along ta. Oi, dokok. Ladak ta ako sar diya det. Ingti sangho aphan diya det. Ladak 21 January lo di. 21 January. 22 arni si ke laso alam abang ke pudetlo. Kalang, kalang. Je February chiklo 2 tarik ke Karbi Arani. Laso apotsi kadokave ta vang-ennon pu la-an challenge pu seta sar ke diya detlo. Diya detlo kalang. Sar diya detlo. Lapen anke vangbom, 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 non la election. Bangso election ahut ta ko-an ne alanglitum klemlo, kopi kehelo tong keklem ne lake rat si theklok le he. Kalang, ta kalang. La ta sar diya detlo. Diya detlo kalang. Lapen ako hala Pijush Hazarika along pen kopi pilo ne, ahok ne, chubai ne, la ta chinine hedi. Lam abang ke klanglo. Kalang, social media along klanglo. Oh, la ta sar diya detlo. Diya detlo. Hala lam klar, ako lam klar chipipe mati di. Lam klar chipipe. Lam klar chipipe det mati. Kalang. Seta Angtong Engti hai aphan abang ke sarbura ke diya detlo. Diya detlo kalang. Diya detlo. Anke ladet pen hala Tuliram Ronghang pen sar J.I. Kathar kachingki a voice record. Je Dhoneswar Rongphar pen Angtong Engti hai ke nithum along si kam nangcherapdunlo pu la ta. Lam klar chipipe. Sar, la ta lam klar chipipe det pu aphi setame sar J.I. Kathar ke diya detlo. Diya detlo kalang. La ta diya detlo. La ta diya detlo. Kalang. Anke Hamren constituency along kopi pilo ne alam dosai. Laso alam ke dosai angbong ta sar ke latum aphan diya detlo. Diya detlo. La ta ako diya thu detlo. Anke lapen vang kopi pilo ne chingki chethan 19 tarik lo ke di. Kalang. Kedamtang 19 tarik. Kalang, kalang. Lahai kadokave chingki chepak keng-et, kadokave et. Mesenlo. Ako aphi ta kopi pilo ne dothulang. Dothulang. Ako la ta diya detlo. La ta diya detlo sar ke. Kadiya, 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 kadiya. Diya detlo. Kechomatha atum abang ta diya ong. Palit ong. Kechomatha ta palit thu ong. Kalang. Hapu diya thu ong. Kechomatha ta pa-ong ong. Palit thu muchot ong. Ako hapu diya thu ong. Ansose palit muchot thu ong. Ngapi lasi kedamji angkrak si kachiri ma pu. Kalang, kalang. Laso apotsi sar ta phongko-an lo kadiya pu di. Lalo, kalang. Diya ta ako lithong, diya ta ako lithong, laso masi laso arni abang ke alangliphan sar abang ingchek detlo. Aning kachoteng thu ti. Aning kachoteng thu. Kopisi nangvi thekji. Pisi nangvi thekji. Lapen nelong monit do, alang chemathalo je nephan nangklung ahe lapen nangvi ahe. Alam si, angtheng chepathe le he ya. Angtheng chepathe. Lapu ya. Lasi alangliphan arat atum majok tame Karbi Anglong arat, East West Dima Hasao along kedo arat atum anta manghu nangne. Oi, neli oi. Puji bang ke. Oi, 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 kalang. Sar diya piklo. Diyalo tema. Bang bang a politics ason lo di, bang bang a political keja ason lo. Kalang, kalang. Bang ta hor kijun pen, kangri pen, kangkrang pen pusitame ba belek belek kimi keheno atum anta bang pangrumpetlo bang ta. Pangrumlo, lalo. Seta amei phu aphan against damde. Damde tema, kalang, kalang. Song abirudhe ta klemkledetlo. Tuliram abirudhe ta klemkledetlo. Amatsi latum abang expel pedetlo. Expel pedetlo. Lasi expel pi abang keme keheno monit anta jok group lo, ta song abirudhe pen, Tuliram Ronghang abirudhe klem pusi abang expel pidetlo. Pidetlo. Seta itum a-party ke Sar J.I. Kathar bujai ong, palit muchot ong. Klem nangne pu ong, palit thu muchot ong. Kalang. Kopine, hiri si kelang ma pu. Asap tong lang lang ma pa, porman tong ken-en ma pu. Pisi nangme thekji ma pu tong. Kematha thalo ne pilo ne. Aning ta kachoteng. Seta sarbura abang diyadetlo. Diyadetlo lalo. Anta diyadet anta la-an diyadet anta rat atum ke sarbura si kehingno puthulang. Puthulang lalo. An kaningding amonit aphansi, an aron kimi itum aphan nangthan abang aphansi hingno puthulang. Hingno puthulang. BJP aphan pahaidet aphansi itum abang ke mesen pu pudun thulang. Hala J.I. Kathar abang ke itum klemthap nangne, itum APHLC hai nangji pu aphan abangsi hingno pujo. Si kabuji hi. Lasi neli labangso nangli channel pen. Oi, oi. Nangli media channel pen neli nangli pachethang tha. Oi, oi. Karbi Anglong arat an arat tame manghu nangne, ingsai non, ingchap non, kopi athe si lason kacheplang ma, ingchap, ingthi pame non. Neli pu abang ke. Oi, oi. Lapen akehai Ingti sangho le kosonsi so song pen kedam longji aphan atovar angkrak kachiri ra kedam. Mo future sitame alangli ta jongsi rat aphan klempi paming tungji, rat akesung pejokji pulo tangte, alangli kedam angkrak kachiri kethek ason thakthak labangso asong along. Aro alangli kosonsi kam keme keklem ra rat kesung keboi kejok longji aphan ma laso angkrak kiri ra kepameji aphan alangli ta labangso kematha ke arpu alang alongsi dolo. Dolo kalanglo. Lasi alangli ta laso angdeng abang matha nangji pu asonsi neli pudam. Oi, oi, oi. Pen ako alangli song kimi jongsi senglo pulote, lake akan ho kethepiklo. Di. Number one. Lapen ako song kimi sengsi rat kachitut lukluk detji pu abang ke puan kejoi kali. Kalang, kalang, ahoklo. Lajo, lasi rat kadokave ta manghu nangne, lasi song ke song aron ateng pensi klem nangkok. Kalang, ahoklo. Majok asong along ta klem lason he. Do tema, kalang. Lapu je. Nangliphan chorolo neli nangkarju Angtong Ingti aputhak alam nang kadak pen nangli laso chatai along pen neli karju ateng pen nangpachinilo. Lasi ahin pen ta pulo je laso neli channel chatai along pen rat aphan pachini tha, pangsai nang, pangchap nang, pangthi nang. Keme kehingno ta pabahak nang, lapen rat along si dolo pulo. Lasi nangli lamthe neli nangkarju an puthot ne rat chatai along la neli channel along pen tame neli paklang thupo. Lasi nangli pen kachingki kecheng pen kejut an nangli apor nangkachipidun apot nangliphan kejutsi ke neli ahin pen nangliphan chorolo. Lasi nangli pen kachingki kacharju lapen kethak alamthe neli la-ansi ri bichekpo pusi nangliphan tame kejutsi abang ke kardom chipi pensi neli labangso alamthe ri bichekpo de, kardom. Oi, oi, kardom, kardom, kardom.